لمات نعم سللا لنا من كاس كور لتيبة سللا لنا من كاس كور لتيبة سللا لزورات غير الخلق فيها لغربة سللا يهد لنا الأوزار من غير غيبة سللا نمرق فيها الخد بالسعد والغنم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. أعوذ بالله الله تعالى من الشيطان ما علي شيطان ندونكل ممبيما الرجيم شيطان من كده كورلا بومفنت الله تعالى لنما دينغرا ممبيتو ان الله تعالى لنما مو بيدا فلامينوتو. بسم الله قال اركبوا فيها بسم الله مجراها الرحمن قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن الرحيم انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم. هذه سورة النساء بولكان بمباتالا آية نينانو باتا آية موان نينانو باتا ولتو الحمد لله ما شاء الله ما سكنو نبدالله مؤمن لم يستطيع مؤمن من نوركنو منكم الكون لا تولا كتفيولا سنتمية نافل تابل موينتاي أن يحكيها كافتورك المحسنات حرم سول لا المؤمنات بالكتا مؤمنات فمما وتنامو كينو أسفن فتو ملكات أيمانكم البلولها من مرا جمسولتو من فتياتكم alla jom sufannin keluto al mu'minati bil kata mu'minati wallahu allah ta'ala a'lamu allah ta'ala atambelandi bi imanikum alla limaniya leirala bi mustakar qulubikum ala al iman allah ta'ala atambelandi alson de me sabatol alson me la sabatol ana sabati dingira la liman ya kan barukum allo bota min badin doloto mod kullukum awladu adama albemu adama dumulati wa yaqali sawafana barukum ala dini bari aldo be dola dino kam mod do be dola taran sidole kan do be dola dan dole kan asabeta alhamdulillah ali wajo musol futu na be futu la fana aljami futu la bi idni ahlihinna idun kella dunyole kan imari golla dunyole kan wa atuhunna aljom musol so ujurahunna ila futu na fulolla alkana wa ha jom musol le muninti ni la kuman dogoliya kela futu na fulo kana hasi min ay la futu na fulo dila bil ma'ruf sariyan ya marsilola nam kala sariyan la ya marsilola kan muhsanatin anyamu ifutu tasiloma futu sito tasiloma
غير مسافهات إسافة محسنات ألي فتو المول فتو جمسول تو ملكتا فانتوم تلادتي غير مسافهات ملمان كجيني كيلالتي ملمان كسلا كانتو مسولتي ولا متخذات الكني متفنا أكدان الكني متجام كولتي الكني تا كي متجام كولتي فالني يستونم كبلو كونلا فإذا أحسننا نالي فتو فإن أتينا alle futo kola ni nata natin dirke bi fahishatin kukuruntini wanu jenoti ni nata jenoti falehinna nisfu ma ton talantele be ma haddoto ala muhsanati min be hor musulma min al azabi do busaroto wato itelta ni hor musulta sinya kememu itelta sinya talulle mu بسم الله ذلك ومن جتة كيفتو حلالو كان كجمسول تا حلالو كان كيفتو ستي كلا فتو فون دي لا ومن جتة لمن غشي العنة لمن وبمولي خشيا مؤمن سلامتا العنة جنونيا منكم دو الكونلا وأن تصبروا برنال سبكالي صبري جمسول فتولا خير ولا فسا لكم بأليه والله الله تعالى دال الله تعالى كفر لا بالماتي ما يكون منكم من الزنا فانتو من بكلال في جينوتو رحيم باري وجاهلية دمان بنكي واتولو جاهلية واتو لموت بيتلون توتي القرآن جيدون كورا كقول بينا كن مندي أخوت كنولو نياما رحيم إن أنت لما تعلم كقول سونيا كاليه جمسول فتوتو يقول تعالى ومن لم يستطع منكم أن تولى يعني ساعة وقدرة يروون نوني كتفيو ومن موسطو أن ينكح المحصنات المؤمنات الحرائر العفائف ورمسو فانتم تلالو وتو فتزوجوا من الإيماء فتزوجوا الفتور من الإيماء من الإيماء جمسو نيكو الإيماء ومكوريارو نيكو إيماء جمسو لتو المؤمنات من الكتاب المؤمنات اللاتي جمسو لمنو يملكهن المؤمنون لبمن مررين ثم أوتي بقوله والله أعلم بإيمانكم الله تعالى نتبلن يالك أنا تبلن لك على دار والله أعلم بإيمانكم بالكم من بالي أي هو العالم الله تعالى أتمنى الناتي بحقائق الأمور كل الذي يقول لا وسرائرها أن كل يقول لا وإنما لكم أيها الناس الظاهر إنما كو جايرو ودون لندو بالتن موليه من الأمور كنيالتو نالي جاهيرو دون لندو أليا لون كولتو بأنا باتنو لون أنا تكونو هنو لون الله تعالى دون يولو ثم قال الله تعالى ناتا دالي فانكيو هنا بإذن أهلهن المسول فتو إدون كيلو لا دنيو كام فدالا وتو وين كان دندي إنالي على ينكن أن الله تعالى لندالو ين كان دندي ينكن أن السيدة ها كافجو موسو ماريو والولي هو أماريو ولي أمته ولمو على جو موسو لكو بيسلاتي على كو بيبولبولو لا تجاوزوا إيميجو موسو ميافتو إلا بإذنه فو أماريو على دنيو كام وقوله تعالى وأعطوهن أجورهن بالمعروف أي ali ila futuna fulo dila sano ya masilo la ay afasado warfa'u muhurahunna ali la futuna fulo dila bil ma'ruf ay anti bi nafsin minkum alni wala diyala wala tabqasu minhu shay'an alkana fon fen nasi bi musalla futuna fulo to
istihanatan do yar kamala kafante yar kamala bihinna jom musolla li kawnihinna ila kesabula bima an jom musuluti mamlukatin domaral musulti domaral fennuti wa qawluhu ta'ala animman sasinum balina dalukan muhsanatin yani afaifa yake fanto mutalati mina zina zinoma la yata'atainahu alka mina jeno kam wal haja qala donc wala sa'amul la masakinun ya dale ghayra musafihatin ikana ke jene ke laluti wa hunna zawani niyama wajen ke lalu allati wal law soluti la yamna'na man yimemu nyori ka kumandiya aradahunna nkomin laftela bil fahisati jeno la kukurun kelela wa qawluhu ta'ala mimman satilin min bajina dalo wala mutakhdat alkanake imatalati fana akidani jankoliti yani akilla teroliti wala jankoliti وقوله تعالى فجاءه سن فإن أتينا بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات ومن العذاب من جم مسو أيجين أوكي إن هر مسو يكو كاسر يام بسا دانيا كم جم مسو تا بسا دانيا تلولو وقتل فلان اختلفوا بعد العلم والوالدة فيه وقتل على قولين كما فلودو كلين كان أحدهما كما فلودو كلين أن المراد دقين فون بإحسان مسلم يالا ها هنا جن الإسلام بمسلم يا أدكما لما ولا موسنات الثاني فلان جن المراد به ها هنا يكون فون wala kuma fulan jam atazwiju futuo tablo le moti musanati ko yake ke fanto mutalati go musanati ntambita la do ma ni horomuso lu horomuso futurun lu ya horomuso futurun lu musanati horomuso futurun lu wala jharu wal ajharu التزويج والأجهر ولا مكم ولا كلمة متفت ولا ولا أعلم أن المراد باللسان هنا التزويج لأن السياق الآية يدل عليه كاتو آيو أجنجن دينياتن يدل عليه أسكندن ديروكي كافوكو أدوكما كان فتو تابلو لما فتا آيانا آيين كركر أن المراد بقوله كوني نفهم من سكنو هنا دالولا ويجا حسن ni musiniyata mumoti ay tazawwazna ni fututa wa qawluhu ta'ala zalika umiyatan liman abamwala yakhsar rabbahu min astaghfirullah zalika umiyatan wajum musfutuo liman adata mwala khasiyal anata min silanta jenonya minkum alkonola ay inma yubahu nikahul imai yejo musolu futuo ya ghandiyale bi suruti satol almutakaddimat saratol lumil tambita liman moya khafa min silanta ala nafsihi afon la konya al okhu abulola zina dino konola wasaka alayhi sabru na to yama ma an jimawo ma wa anati wa anita anata musaka ko gol yatama yaji bisababi zalika kullihi wa kulli sabula yaji musako yama ngo falahu to inda taye yineji ngo tumoto anata zawaja kai futuruke bila amati jo musola wa in tarakata zawjaha bana jo musu futo na atuje wajahada nafsahu ayaniyo kele fil kafi fanto mutoto an zinaje noma fa huwa miyatan khairul lahu wala fi saye annahu katate ya tajawaja na jo musu futude ja auladu adun binala reka an jonleti adun be kala jonwalleti yisaydiha jomuso ni marike wala haja wala sabla kala man satin ni badin ko wa antasbiru an kale sabab jomuso tu wala khairun wala hafisa lakum aliye walla Allah ta'ala ghafurun kafar la bal ma tirahim bihinati mati
يريد الله الله تعالى ذلك الله تعالى بلا يندر كلا يخبر تعالى أنه يريد أن يبين لكم أيها المؤمنون بسم الله الله تعالى بلا أكباروك كعبد الله كمان دير كلالية أنت المؤمنون يبين لكم فصلا كمان دير كلالية ويهديكم أسألك أن دي سنن الذين ولا تارن سلكو يوم من قبلكم بالبالتل نياتو ويتوب فستوب موتا عليكم بالما ولا الله تعالى عليم لنا لمات الله الهالولتو حكيم تمنا لمات فنا بالكيتو لتو يقول تعالى أنه يريد الله تعالى إكبار وكلا أيلا نندرك أن يبين لكم فاصلا كمان دلكالية أيها المؤمنون أتى المؤمنون هو ما كفون لا كمان دالية أحل لكم أمين دهان ديالي ليه وحرم عليكم أن كفون فن الله كمان دالية أن حرام يندالي ما بما فون لا تكاد دم ذكره من فيكم أتم بتساين في هذه السورة من سورته وغيرها أن سورة نوتو يهديكم سنن الذين من قبلكم يعني ترايكهم السالكن دم ولا سلو من بالنيات ترايكهم نقول مولا سلوتي الحميدة إلى سلو من بتنتورين واتباع سرائه أنين قبلا إلى سريون ما نمولون تارنس لكو يلوموتي التي إلى تارنس لكو يومي يحبها الله تعالى من كانوا ويرضاها أسدنيا مفنا ويتوب عليكم أسدتوب متعلمة أي من الاسم جنوبوتو الله جنوب كبارولتو والمحارم أني حرام يا كبارول لتو يعني قبل الإسلام ألمين بجهالة الله لما ليكن أنا لمين قبل الإسلام يعني في الجاهلي يتجاهلية واتوتو دني مسلم يا ببنا لا أسولة تانو جام الله تعالى عليم للنعلمات يعني في سريه لا سريه أنتو حكيم متبن نعلمات الله تقول نعل بارون نعل ذلك أمي بيتو بسم الله والله والله الله تعالى يريد الله تعالى هين ليني أن يتوب فستوب موتا عليكم دعيما ويريد الذين مول فنان بين يليننا يتبعون الشهوات بالببل لنيديا كل نوما أن تميلوا كالي ميلا ميلا عظيما من بوررين يريد الله تعالى هين ليني أن يخفف فسكول في يندي عنكم الماء وكل الإنسان كاتو يمهنون دا ضعيفا في الأنفر بالتي يريد الله أن يتكون سوات أن تميلوا ميلا عظيما أي يريد اتباع الشياطين واللفت كالشيطان ولو كل باتو من اليهود والنصارى اليهود والنصارى لتو شياطين الإنس je arbani setanolo wazunati anidene kelalo antamilu waliye laini ikaliye mila anil haki habato nyama ila batil katafanya kan bawo wala bankolu jenike bum ya ligali sele yake kulati min handiyata do abunu belorin yaje do abunu belorin bisinuma banko fana fon fen nal barata embarasi falla do alni alyahudiya kafirol ni nasara kafirolu alni ibe kalenta junubo ni dankoto ite alyahudiya setanol ni nasara setanol ani jene kelalu woni la ni kalen mila habato nyama ila albatil katafan ya kam mailan azima mila bala yuridullah allah ta'ala haylaini an yuqaffifa ankum fasikul fi yandalma bi saraihi dala sarayolto wa awamirihi anala yamar koluto wa nawaihi anala fatan ndikurolo wa ma an femmi yukaddiru lakum
abe mimbaro abe ala la tegal daliye abal bilala mimbaro la wala haja wala sabla abahal ima Allah ta'ala hajju musul futwol da handi yaliye bisurutin sarto kan kama kala muzahid ko mujahid ya bangi nyami wa khayruhu an mujahid tano wa kul khal insan jamon da ifan fil lamfurin balati fana sabahu takhfif lidafihi wa tu'lan Allah ta'ala la kul fiyan do abenta monnuma monnula da hanfo sabula fi nafsihi afan la kuoto wa daf azmihi ani ala fanko la kuoto wa himmatihi ana hamula kuoto monnu abila hanfuri ni mumwe beto but ni modo la huja kafiro na sal kafiro lu anin arabu kafiro ni mofin kafiro lu adabu ni kafiro doron wolu ya mustajama ya haram ya itala fonya ital kama betal ma bari ka jene kela kam ko muta ni wata min satoti itulun yolu bulba min marala itata dawda da tulun yodo be ibulje habun lo ya habun lo donc do alhalo fele ili nyata fanyama ye banto nyato yaji iko muskiliya dan wala ibinala musike betulunna yo ke sarion ti yo da handiya yeto nya yo fanyandi ngoy fanya to nya yandi ngoy fanya to nya yandi alhamdulillah ma beso nya alhanta ka heroti ya ayyuhallazina kunatul mulwa amanu min to honnita inata duma to hondo kan la taqulu amwalakum kunal kanal na fulo domo bainakum allama lutema bil batili tonyiro silola yani bizulmi wal qadabu anin juzbo tasilola wal qasab anin bayin kandiro tasilola wa sahadatu zur anin seden juriya tasilola wal halfi al qazibi anin fanikay anin kalfani alu tasilola wa khayri zalika danotanolo kafako ibinala ini firifon be bulu monata akoye ko ni mujallati ye pili ba faye akoya data le ye kalaye ikete osan bekemella ayatre ya san do dalti tanela gwe kali jaw bata ya la kan soit ini ko de façon nata gwe kali jaw bala kan iko original moti wona hima anofulo no hondolo e kanala na fulo domo soit moye bula hajo la anye contrat signé iko wati kare ibaba ne ye kalaye yara be kalbante yalla yalla godo yado mo yeta fayna ikata wadi fon itandala ni ministère le muyeta yalondi wani laram kunna wani almaro kunna haje ke kalifanande nasifasiyata alhamdulillah alkanala na fulo doma aldamal tema bataro ni tonyiro silola ani falkaniya ani kalfani alla ba mo kendo ye kalo iko we billahi wala taala ye ko kule ya foye ila kalo ko la idaman sola mo bilale lale ya bitilo ikamo jama ba ike kupindi tenne bismillah illa an takuna fanalla uwo nyo baranyo ya tatake tijaratan fanalla uwo wana fuldiyo godi dumbulo tatake tijaratan safaro tasilolati wal fana tatake safaro tasilolati isafanan isa akaram fanan tijaratun bizafu وبالنسبة
bismillah anta radin nyodu nyanyo yaka ha yo fani atata ke safaro tabuloti albenta periodo bari do kalbante yakanje do majage yakanje fana tata koti de kandi fana tata koti minkum do alkono la wala taqtulu fana tata ke nyodu nyanyo yati dunyo mimbotalla wala taqtulu anfusakum alkanal fanfa mumoti aldamal kan nyofa min manke ke farkuti surtout na sal fanfa mumoti la yaqtul ba'lukum ba'dan bi khayri haqqin do kana do fa na mangi saryon tasilolati amari mo fa kuke alkanal fanfa fanan ka kuno bin ke fanfa suwa ye ifam la problème mo do kono mise kuntundato ye gido ta ye fambum aje anon na ndol fanfa kenketa nyaawo nyanni nyama fanfa kete nyaawo nyan ne nyam haramun nom ye fanfa deni la malfaje bawo niyo manke itati Allah ta'ala talamu Allah ta'ala le fuala le tante ngolu ni ala sola tama abata le bulle mo le mankan yen yobo manke ni yota ni ta ala drone na hakan bismillah inna Allah Allah ta'ala Allah ta'ala keta rahiman innan teleti bikum donc Allah amalla fi do aliyal fanfa amalla fanan do alle nibo limman nibo kuke bismillah wa man yaf'ali zalika mu'min tato fanfa ko luke soye mo fa wa istihlal al mal yawani naflo dagandiya do ifaye wa nyama soye karfa la ita dagandiya ifaye soya do makalwanti atasilo kan kamari kama jage ya kalbante ya jamfa je ha mu'min tato bara udwanan yandante ya sabula wa zulma ani toniro sabula fasofa wajibu muinti nusihi nsomo jani naram jahima dimba konulla nsomo dunni ka jani jahima dimba konulla jahannama dimba konulla wa haja wa'idullahu wa fi nsa jani lakira jahannama dimba konulla wa hadha wa'idullahu nimukon laro lati fanfala ni mo fala ma an milka molla na fulo ikatilim baliya to domo wa kana zalika wa modum do jahannama kono aniya hankato kono waketa yasiran usoni ar balati Allah ta'ala ma intastanbu mazakinu nimedal banali alfanjamfa kabaira ma tonjum mi jawolu ma tunhauna mbal fatadila anhu tamir baro la ni mo judu baluti nukaffiru sayiatikum misal la junubun bolu kafari ankum do aluma jam nukaffiru sayiatikum Allah ta'ala senyandile de junubukum dun al kaba'ir wal mu Allah junubun luti Allah ta'ala aman dali junubal majande ante dali kam junubal majang woni de ke dokum meda alla junubin nun junubol kafaro la de insinal dundi fana la karadun sini modgalan dun dingira to kariman dun dingira mime bunyarin min wala mu aljannati wala tatamannahuma alkana fumnatal fay dol ko ayo nyi min binala ayo nyi jita na salmatu la koto annabi ma bala dimbaya dole mu ala kuma kan kilaye akon nato Allah ta'ala asfan farla ya intelma amin farla ya kel fanamma ya ni wal mujahadoti do anon nani hondolu fa Allah ta'ala sen baraji ikay skill baraji
jinyami anu nani hondolu dol ko ayo ajita ado bangi kawna sabula mazakilu nyimbe dalla wala tatamannaw ma alkana fennata faddala Allahu ba'dakum Allah ta'ala haluf samante yandi bi faminna ala ba'din aldoma jani betambila najan sen yandi kenneke yan Allah tabaraka wa ta'ala Allah ta'ala abi fatandiro abakela ibadahul mu'minina alajum mu'minolla an yakulu ko yedomor kay fatan di domorola amu ala ba'dihim ba'da ko do hadola nafulu domo bil batili tawti ya tasirola ay afasaro anwa'il maka sibi bullabaru nonolla allati bullabaru min ya fanfan kay usariyati allati nyonna fulti nyamin kadomo ya fanfan kay usariyati min magasadion kanti ka anwa'ir riba ko riba nonol be nyami wal kimar anin karte wa wa mani fammi jara min borta masra zalika wal bordingirato min sa'ir sunufil hiyali ni wala mu dabaru nono to maluti fo ise molla gododu ise adomono nyami wal kimar jang casino be bolo kono fon fe nintunu fe mu kamola godo kado mala aje alhamdulillah ma be soni Allah alhamdulillah ha ani fon fe iye lon ka foko kana wo fon kan de dabaro kan fo isa sino bi baba nyami abi haramtale sandirla fanan ni sandirmo nyamu benato do mankan do hado jamfa anin kamar sandiso dumbulo kono ita piri fala mariye apiri nyamu falale ya wafi nyinankamu ni ya wafi nyinankamu donc bonifiso ni yatala yela godo kunta yena marsandiso iba wafi la nyinankamu nte ba dile la nyinankamu ni tada min sota kan ni nata yena godo kunse ndimma na jate safaye ni bonifiso ni yatala do de diba de male yam fa mo bonifiso la antaradin nimbebe be nyom dunya nyoya nimbe bolo kono aye alhamdulillah ama be sonya da lirrijali ha ni sabata kama sabata ko kuo asabati tanyami fi sahihain hadith salim floto anna rasulullah kala kilaba sallallahu alayhi wa sallama isinema kilaba kala kilaba banke albay'an wafin yoma fulolu bila khiyari iswafiro ke swandiroka anyamula la swandiroka malam yatafarraka damanta ni fulo mantala damanta ni ibenyoka inyabe nyoka ko nyamutala beda swalila fi lafzi bukhari ninata bukhari la lafjoto yata baya arrajulani ninki ba fulo hanyo wafinyo ya fakulli wahidi minhuma kini nabe nyinki ba fuloto bilaka ya bebe taswandoro kan malam yatafarraka damante fulo mantala inyabe nyoka yaje kenata ani wafi life ano dafo so masandiso dafo ke godo konte adiala bandani amari be ikodi la doron amari manna de la fille ni masandiso la donc asa masandiso amurunda ka yanyi famin nyamulle wafi la famin nyamu ala godo murundama amanyanna do balanna firlaji na godoti do sadilla la godoti ay mamurun la male dai firla fanan beten na marsandu sa diala anate ito nimisa yaji kenyo godo diala demanta inyabe nyola asamuru no le ay kella godo murundama ala marsandu sota yaji
ada ka fo fanan beten ada tala fanan beten toujours antaradin ko ka afo iflo ya fo iflo beson alhalul ma la taqtulu anfusakum alkanal fam moti alkana nyofa alkana nilama fa allah taala min fa aya haram yan dalma nama nilama fa kuke alkana alfam fa fana ay bi irtiqali maharibillahi allah taala allah haram yakul kuma ilayka wala wa taati maasi ani asosoro nala ani kana allah taala sosoka wa akil amwalikum ani kala nafulul domo بينكم الدمال تيما بالباطل فالناس لولا إن الله تعالى دار الله تعالى كان الله تعالى سبتتا رحيما هنان تلتي بكم الماء أي فسروا فيما فهمتوا أهنا تعالى لفهمت أني من بدان تبين فانفالله بين فيرو كينيا بين فتو كينيا بين كيتلا كينيا ففيرو كينيا ففتو كينيا فالحال من الحال قطع أمين بدن تعليقا فيما أمركم به أيان يأمر منا ونهاكم أنه أناها الفتن بفم البارولة الله تعالى أمهنان تلتي الماء أن أبي هريرة يا متاسرنا أبي هريرة ما قال يا بانكي قال رسول الله قال لك لا بانكي صلى الله عليه وسلم إذن بكي لا باما من قتل نفسه أكوني مومي يا فانفا بحديدة النيف ولا فحديدته ومولوني في يده أسترى أبلوكنا يا جو بيابتنه أبي أكون صولالا يوم القيامة مدون سنين في نار جهنم دمبا كونو خالد الله ملاتي جهنم دمبا كونو لا مكلدا فيها بملاتي جي أبدا ومن كفر نفسه أن مومي يا فانفا يسمي بكون ولا تردى به أيافم هلجالا فسمه وملكونه في يده أبتر لا أبلوكونه يتحساه أبانيونا في نار جهنم دمبا كونو خالدا بملاتي مكلدا فيها أبدا وفي صحيحين إن حديث سالم فلوتو عن جندب بن عبد الله بيام جندب بن عبد الله جو البجلي بجلينكو قال يا بانكي قال رسول الله قال لك لا بانكي صلى الله عليه وسلم يسنم كلا باي كان رجل أكو كبار وترتا مما مول كونو كان قبلكم قبل ترتالنياتو وكان به جرهم جوغو دول بام برمو دول بام فاكا سكينة أنا تمر إنه هربها بيده أبوبا فسو أكنتو مرولا فما ركع الدم بيلو ما سبتينه حتى ما دحن فافاته قال الله تعالى دالي عز وجل ما سلام زكلانك أبو النجوم بادرني أين كنينيويا أين تريانيويا بنفسه أفهملا مموتي أفهملا سايالا حرمت عليه الجنة نعم جن حرام يا ما بسم الله للرجال بسم الله ما بسم الله بسم الله على بعد ولا تتمنوا ما الله تعالى الكنا فونتا فضل الله بعدكم الله تعالى دولكين في سمانتي يا به تمنتي على بعد دول ما سبتمو ولا تتمنوا ما الكنا فونتا فضل الله بعدكم الله تعالى حكي في سمانتي يا به تمنا على بعد دمسولما نصيب نينا تاتا للرجال كمية مما كبرين فينا اكتسبوا يمن بارا إساف نصيب براجي كمالين نتارتا للرجال كمية مما كبرين فينتو اكتسبوا يمن بلا بارا كوني ماتو تالين دفانسل كورتو ونصيب ni kamalin da fanan tarta dilnisa yusol fanan yemima tanto aktasarna yamin ya bulla bara ke badu kuto bali do kuto yamin de kenya gani batato ke la sigoto ke bun kono la Allah taala bi barajilala was'alullah Allah taala dan do kana dota dokana be anata yaje nato fanan
silla fulalo zina sinandi na sonta Allah ta'ala dando min fadlihi dala fani sire yala inna Allah ta'ala kana Allah ta'ala sabata alima lonna yati bi kulli shay'in to bema kala adadum jama ya banke min ali ilmi londi tiyoluto fi nyinto ni ayoto fi ni ayoto wala ta manna ma alkana fonata faddala Allah balakum bihi فدل الله به بعدكم على بال الله تعالى يا دوكي سمانتي يعني دوتي مما لا يتآيوتو كرم ولا يتمنى الرجل كبا من ينا نترك فيقول كافو ليتنتو لو أن لي مال فلان من كارسالة نافلو نوترت نتبنو وأهله أن كارسالة بسو فنحل الله عن ذلك الله تعالى فتن بيرو دعاء أقول ما ولكن بعد يسأل الله تعالى دانتون من فضله على فنس الريال الله تعالى الفنس الريال واسم النمو وهو الظاهر من الله والمو آية فم فسد لك المرونتي ولا يرد على حاجة ما سبته من تفهم أتى من فسروا تفهم فنا أتى على ساجلا حامود نفهمي من سبتك في الصحيح حديث سارون كن لا حسب الدبسون كن يا من ترى إلا في إثنتين فوق مفلا نكوتو رجل كباني أتاه الله مالا الله تعالى نافل باني كباني فصدته أو نافل آسنتني على حركته أدبان صوته الحق تونياكا فيقول إسافو رجل مكيلتي لو أن سوف يقول رجل وكيبا سافو لو أن لي مثل ما من فون يوم دو بينينو بفلان من بكارساي لا أمنتم فنانسي بارا مثله كارسا نينا يبارا نما سيفالا فهما نمي يبارا نما كي أنمومي أهينا تا لا يبارا نما لا يموفلو بي بالأذر سواء بيكالي تبراجو تولي فإنها جاسيهم غير ما نمفن فإنها جانينا بصيفة يمفن مينكي غير ما نمفن تنالتي بنحط أنه الآيات القرآن آيو أين فتن بمما القرآن آيو أم فتن جروكي من بصيفة ما وذلك من يتي أن الحديث فاديسو قال أيسوين جروكي على تمني دون كنترونا نكو مثلا نيمات حاجة نيمو نهندوللا والله القرآن آيو بنحط القرآن آيو وفتن جروكي أن تمني أين نيمات حاجة nimo fon jato gonato alquran ayu fatandiro ate wala ma afoko nga karsa tasoto no mumoti wayba karsa kun aynete bulo kono la alhamdulillah Allah sonni ala suma kala la ko Allah tala natna adali ni jani nasibu do barajo wonde kele mimma barajo be kele fento aktasabu yemin bulla bara laje o wadin nisai nasibu mimma tasabna barajo abem sol fanaliye yemin bulla bara afasalo kullun kibitinna ba dawu jajabu jole bare jole bare ala amalihi ala baro kan bihasabihi bar ala joro Allah taala bakena amari la baro leira le kan min khairan na khairan bara fa khairun askhairu soto asabden soto wa insarra na ku yawle bara na yawle bara fasarun jahannama al moti baraji na jawle moti haya qawlu haya makawni qawli ibn jarir makawla mu wakila al murad bi jalika fil mirasi dol ko ni fon ni ayola ketala kenya dom ay afasaro kulun kin nabe ya subesa keta bihasabihi ko le radikam thumma arsadahum Allah ta'ala na nin kelo mu ibe busuflani de tala nin muso mu ita keflani yo tano la yeta talante be ibole ta'ala thumma arsadahum Allah ta'ala na tale kan dandi ila ma fanka yusiluhum من سيدنا العربي يعني فقال الله تعالى داني واسألوا الله تعالى دانتم من فضله على فن سيدنا ولا تتنمنوا ما فدلنا به بعضكم على بال أكن فينتا نادوكم سمنتي يندي أدوكين لفهمنا فإن حاجة أمر محتوم كاتم نمن دي منا كل موتي
min te bayno la ku kenu le moti mahtumu moko ngala tegede fa ina haja amru mahtumu ngala tegede ate bayno la do message no ko ay inna tamanni kana toke la jidi se an ate fon fenne atana fano la walakin babdum yasaluni alindani tum min falili كنا فننس بيالا وتكون من سالسنا فننس بيالا فإني كابنت الله تعالى كريم فننس الله منتي وهاب صلى الله عليه منتي ولا تتمنوا ما فضل الله من بعضكم على بعض دولكو أبيك ملكي تعلم كافوكو مسول كان ينتا فكي نيكل سكانيان دو تلاروتو نيكل سكانيان دو تلاروتو بسم الله مذكرهم نيمبه دالا ومواليا نكيت على لك لكل كلين نامو مبي جعلنا إسافو وجعلنا مواليا نكيت على لك لكل كلين نامو مبي مما فانتو ترك الوالدان لولا فلوها منتو نافلوتو والأقربون بعد ما ستقولوا والذين المول من سلا أكدت أيمانكم الله كلولو لهذه السيتي الموتي اللي صارتوا لسيتي اللي مول من التيمة الله كلولو لا ها كان بيني كلا بابيني أنا تمدينا أي مواكات وكموت بعدي يا مهاجرون للأنصار يلتما هذه كن فلو جنين كذا آيو أبدي لا سنيو كيتانو كانوا كيتانو هذه فآتوهم على لو بعدون لسون نصيبهم إنيون لا كيلوتو بس آيو نينا تبركالده نيمبركاتا كيتلا آيو الله إن الله الله تعالى كان الله تعالى سبتك على كل شيء شهيدا سيدي على كل شيء فمومي بما الرجال ما ذكروني بدالا قال عدد من أهل العلم في قوله ولكل جعلنا موالي أي ورثة نكيتا لا مولك كلين نام بي وعن ابن عباس يا عبد الله بن عباس ما في رواية في لمن يادوتو أي أصبتا أكو جماعة قال ابن جرير أصبتا نكابيرو مولك موبي قال ابن جرير كو والعرب تسمى ابن الأم سفنون دون فنانتولا مولا إسافاي مولا كما قال الفل ابن عباس مهلا بني أمنا مهلا موالينا لا يجهرن بيننا ما كان مرفونا مهلا أمن مندين كقول دومان مهلا كقول لك دومان دوني بني أمنا إتنفنين دينو مهلا حقو دومان موالينا أتلم بيسنيولو لا يجهرن ما الكنا فون لا كلمة فون كان لا كلمة بيننا انتما كان مرفونا من بورو انتما موتي كلهم من بنغنين انتما نكابي بيلو فون سيغنا اقول له كان لا كلمة دي الحمد لله مما ترك الوالدان والأقربون آيوني من بفسر لا من تركة والديه ولا فلولا توفيون لهم ولا فلولا توفيون وأقربيه أنين بعد ما سكون لا توفيون من الميراث كيتو فتاويل الكلام كم وينفسروا ولكلكم أيها الناس جعلنا أصبة na kabila ngoleke albekin kinna almumebe yarsunahu nkomin baketa la mimma fento taraka walidahu aw la hamintu wa akrabuhu ani aba dimasutun nga kabila lekebela ido min ketala lula amintu an ba masutun lu min mirasihim lahu
ila kelu to ke min baye fon fe momo yeketa la yolo soto wa qawluhu ta'ala wallazina akadat aymanukum fa'atuhum nasibahum ay wallazina tahalaftum bil ayman al-min ye kalikalolu la alla nyon kalmoya al-muakkadati kalomi be gol yari antum wa hum anni ye kali fa'atuhum alle kalomi gol yandi anni tema fa'atuhum nasibahum min al-miras ali wo mo nyodi la keluto kama wa atumuhu ikale nyina nyami bil aymani kalolu to almo ghallajati kalo min be kumbu nyari inna allah ta'ala sahibun bainakum atal musaliyalati altema fi tilkal uhud allo lahidol to wal muakadati analo lahidolu wal sitolu to wa kana haja balin kunya keta fi ibtidali islami mismi afruwato le summa nusika bare jalika ko le natani ayo ya buruka ni ayo la jiokola wa umiru ye ya mari an yufu liman akadu ko yetimaroke moye yelahido ya sitimomi ye yelahido tamomi ye wala yansaw ba'da nujuli hadhihi al-ayati ma akadatan ni ayo jiokola manyanna kayla lahidi sitla alhamdulillah ama yusoni ala amin bismillah mazakilum nimbe dalla bismillah الرجال كيلو قوامون يتلموا لولالتي على النساء مسلم الرجال قوامون على النساء منالو ايو منكا اكاجيتا بنت محمد بن سلمة دي موسو ولا كوتو بلاتماتين تلبندير كلنا لتماها زوجها أكيماها تلو أي دابوسا منا أسعد بن ربيع كافا كيما أسعد بن ربيع دولوكو أكيما أبالي لادولا دو أبالي ولتي دولوكو أكيما أبالي لادولا أبالي أكي بالي لادولا تكي أتلو دولو هوفو bari anatana na kila bakan anara kila bakan ako kila baye fo se yo boro ke aketo pa finance aketu lobun biro keta fana hallahu anzalik allah taala fatandoma jel allah taala yi ayo ajindi fo ko se ko kila bama darajo mimbe keni muso tema te faso ko kila bama masakilo nyimbe dalla arrijalu kenu kawamuna wala mulolaluti ala nisai musolla kuola ma isafu ko deke arrijalu kelu kawamuna wala mutilindi laruti ala nisai musolu ma isafatu arrijalu kelu kawamuna ital damukiti laluti ala nisai musolla kuoluma arrijalu kelu kawamuna itallam salti laluti ala nisai nko musoluma arrijalu kelu kawamuna itallam daji gondi laluti ala nisai musoluma arrijalu kelu kawamuna ital lam depanso dilati ala nisai musoluma arrijalu kelu kawamuna ital lam futuna flo dilati ala nisai musoluma bima wakata fawla sabula faddala allah ba'dahum allah ta'ala kel samantiyan diminna ni wal hakiloti ala ba'di do musoluma obima alin fawsabula anfaqu kel yamin nafaka min amwalihim ila futuna fulolto anin ka depansi musolula ni musolin fantata depanso ke ikeye ni lonko yakunyima kije
munna isa ke bara ko isa soto isa Allah taala isa ben do ala kunna diyati iko na kadi jatuba ake kila senu ba nyami masakinu nyin abi kumala musken dol fana hakoto pasalatu musken dol lusiata mi be musol kono musken dol biye abe musol kono yani al muhsinat musol min kata kunyi mal baralati min kata musken dol ti ila ajwajihinna ikeluka kata kunyi mal baralati ikeluye qanitatum iketa kela ya maro batulati do alaye iketa fama jilati keye alaye antelari tabakuka hafizatum ikete fantangalati kafin kela nafulo tangola lil ghaibi kela mananke ya alhaloto surtout kela halaro anin kela halaro wato to jang amarnanke yata tuma minna ay kela marnanke yata kela halaro wato dani mofo woyo be goren katunde bima wakada fana sabula hafidallahu Allah taala ye musul tanka minna ni wala mu do alaman tabe onti aw musni mal tanka do alaman tabe wala sabula ni wonta musul la masa kusiyata wallati sa musul mil fana la taala na ta muskurun fana la ko nyas fajande musul mil fana lu muskurun lu فخافونا البسلني السسلا نسوجهن البسلني من لفانتو بنيال الله من لا سوسولا كيف ورا المحل لا تو بسم الله فايدوهن الو مسكي سيفال كواني لون ولا اني القران ولا واجروهن نما لا كوان دو مي با بيتلو ikafala ntele kawandi kuma jamale nga mesa ntele na druwa nga lonne nito manyi ndo mesa nga lonne ngo karka sa karka inka wando aka kele le whatsapp la ika ngel tele la ani radio la ika na druwa lu faye arba du la druwa fu alla la druwa alla ta druwa anyasi fala senya da fesi ay druwa nyasi fale da senyata fersi alsilanta musol lumina fanto bunya la kale amaro soso fa ijuhunna ali kawandi londo la ani alquran ni ma wo mai wahajuruhunna ali dala kuntunyoya fil madaji la dingiralto wadribu Allah tala ko la dingira bara Allah tala madalde ni muso asan ni belar muso santa iko mahila ite di laranka Allah tara modali Allah tara hamidali ida kuntila ba Abdullah bin Abbas ko mboti nasi la larankili Abdullah bin Abbas na ndol ba niele ye ko diala ali dala kuntunyo ya laran luto wadribuhunna ni wa fala man ku gasa iya ko be ko fala man ku nyado wanyanya be fanta ku nyara ma ali busa darban khayra mubarrahin wala sa'imin ali imbusa busa na nyala minte fate jowula minte ngabe la fana wala sa'in minte ngabe la ngo busa ro minte fe dalema minte jowula ate jowula ndu ante fe lalema akala ke ndiye muso ya gosi ya balo be fete so ya limbiri anyabe funu so ya nyakilunte so ya blokati o hakininta ya kuolu bismillah ma son yala bismillah in atanakum ha ni tatal batu alladhi ngiraluto yalla ya baro fana ya batu yugal soso babu somi ika kili akwai fula ika eta akwai keme akwai milikili ika milikili akwai million isa kulo to de janni wo be tara kuma ka umela ha do kudola moti ha mbadi ni mushakil ma yembe kala ado bato ni ala la tawfiko la takam do akasilo gele na silo je ayla ya maro ha batu ni ga kili ayende ayatu ita mabar to nyakande amanke enti
ye yandama ama kenti ye yandama yandani tonyiro do Allah taala aballa fola mu meke wala Allah taala dadi ni tatal batu ye fama diyali ye yal batu fala tabu alkana ni ke alayhinna wa musulma sabila yanda silala yaje muso yana yamaro ay ina kelta kuminawo ila yamaro do batbaliya muso na to bebula ayeje setan bota nyama yaje anata ala futu ayamuta ila yamaro abatu abatnya nyama ifan kata fo ibe kata to ya basa maloka ibe yanante ya samalaka yaje donc wo ninjur mo juri binaso to yeta mando yaje so ila la kuntala na ta da kunkuru min koto yeta mando yaje so de panso ya kuntala na tara ni tel ka de panso di but aha na tara ka de panso di albela le ko tubabu alhalu dol belari nyami yegodo beta yam yata do muso bulu yeta la suwol kan soit yeta ku kala muso ka fo do balwo fo na bun kono ha do kudol mo fananti ko fanambe haram yarin ne ni muso tata fo pa fasito to ay dirimbo fo fe na wilindi ke kunno to ke la fotle moti ye ke la fotle moti aje donc alhaalo be larinte banko be na taki to lemu ye godo min diala dépense ti itanyam dépense di la bad ha dépense ni akabana karado la imman kan fana yo godo beta ya futu farta ni ta godo ita atla musobla dépense ke ni fon le dépense ibakela woto nabo nyama konko ni feto amankam do ay muso nyam godo dundula anyamule ayaje bari iko italum keti be dépense ibakela la diate nyami muso man nyanna kalon godo wo do adunta nyami adunta dami do abe sirin konkola alhamdulillah kala fulo mebel fana mude muso be nyami ke fana betenne Allah taala dali ni tatal ya maro ya batu fala tabu alkana nindirke na date sa fala tabu sabila alkana yanda silani alayhinna ko musulma na date sa kuntu na date ya jok inna Allah